Koronavîrus ra xopawitiş. Derheqê vergirotişê koronavîrusî beyanatê Teşkîlatê Weşîya Dîna. Covid-19 pişraşêka newî wa û înson hema newi pê ena nêweşî hesîyen. Zonayîş guere ena koronavîrusêka zaf newî wa. Kesîk zê ena vîrus perawa ci wext kixên û şinên fek yin ra aldu vejyen. Vîrus exleb en qeyde resena merdimon. Çilkê aldu pê helmê nefes zewqîyên merdimonê derdorê çoy. Hetona metrêk ena vîrus zewqîyena merdimon. Ena vîrus çendêk cuyena hema ço nîzon. Ayo ra lazim ma dormalê xu tim û tim pak ker. Ma dest xu non yo çîwa bena kî vîrusin. Ayo ra gere ma deston xu fek, pirnik û çimonê xu mesaw. Bena kî vîrus zelqîyawa destonê ma wa bedenê ma ra vila meb. Wext ma şinên û kixên gere ma fek xu pê dusmal yaz çaqlê xu biqefeln. Ma dusmal û peçete yo gering bişuxuln. Dima ma ber sergirotî yo qutîya zibil. Eg ma qayîl wa vîrus ma nîres, dergîya ruej zaf gering pê sawun û dezenfektan, pê awa zaf gere ma deston xu biş tafîr bik. Wext ma dêst xu şit, ma eşkên vîrus ra xu dûr fîn, miqatê xu bibê. Meverdên wa vîrus zaf vila b.